si ta hia guai. Pong lel mate. Hih ka necktie le ka puan pen Sia Sim Mang leisak hi na. A leipa sangah a silhpa kilawm zaw hi. Hei! A man silh le pelek khai mah bang kei dih ve. Na giate na lawng ela, ei zong si tai le lang lawm aw na kici bawk vai. Na puan silh a bat hi sam kei maw lawm na kici bawk vai. Nungakte a sam, na sam na bat a, a bawl hi kei maw ta lawm na kici bawk vai. Numeite dong i theih kei le a bat a hoih vai ve. A bat a kihoih thei na le. Halleluiah. Hei! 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 Khuala, khuala, khuala. La, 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 la. Ong lahte kitupna khawngah, boxing tupna khawngah pen a tuk leuleu ten lapkhuan ngah lo. Ka tuk dan a saih lohna ten ngah lo. A gualzote bekin khuan lap ngah, khuan ngah ve. Jesu Khazih hangah nang a gualzo hi mawk na ve. Hei! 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 Hei, hei, hei! Halleluiah! Topa hoih ka cih leh hoih, hoih na ci ziau maw. Topa hoih! Topa hoih! Topa lian! Khut beng in Topa pahtawi na awng ziahziah sin le. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen. Maitaina in. Zi, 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 a action tawh. Maitaina in. Cih phengphang thei om lo ai ve. Maitai phot ding. I maitai mahmah zong i mel deih bang nai lo ai cia. Naupangten hong mu le kap mawk ai cia. I maitai mahmah kei a kithawi kei a man na kizaih lo, na kizaih kei pen nong post khanga lawmten pik to mengmeng le lai. Sia thawna a tun cianga pik khat ei cin lehkaih kik ai. Tua pen a kilehkaih kik nuntakna. Kei a zong kilehkaih kik lawm aw na kici bawk vai. Hei! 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 Khut lam tawh, khut lam tawh, khut lam tawh. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu, Jesu. Ha? No na deih teuh lawn khia maw? Deih ci bang, deih na ci kei dih maw? Lapa, lapa, tua bel i ci tatna ci ni. Jesu, Jesu. Tun dawi hawlkhiat dan zong tua a ni biuha khat ai ve. Na gei a dawi a nak om lua hi na. Jesu deih ci mawk kei, kei hong kideih kei ei. Hi lai lai ve. Dawi taikhia cih vava kul hi lo. Jesu deih ci, ok, kei deih kei ei. Hi zia ve. Hauhna, hauhna kong ci leh, deihna ci leh, zawnna a lal khia lian hua papaute lal phei dih pong mawk ai. Papau na mu leh na heh kei un la. Satan, Satan ci leh, deih lo, deih lo ci ding. Na hawlkhiat kei leh na lawmten hawlkhia ih cianga, nang na hawlkhiat kei leh na lawm tang lut leh nang a omsa tawh nih suak ding haksa lo ding. Khut lam tawh, khut lam tawh. Hei! Hei! Jesu, Jesu! Jesu, Jesu! Cidamna, cidamna! Hatna, hatna! Melhoihna, melhoihna! Tua a nunung la limlak ding hong deihsak ngiat ing ei. Kei bel kul nawn khol kei in maw? Melhoihna, melhoihna! Halleluiah! Halleluiah! Na pulak le na lak bang dong piang ta hen. Khut beng in Topa pahtawi awng ziazia. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Vantung lam en to vo le, khut lam to vo. Topa aw, na maipha hong musak in, ci ngeungeu se dih ve tua pen. Hih, hih phangphang lo dih. Topa mah na maipha hong musak in, ci bang thei lo ve. Amah lem lo ve. Na khe pak sin hong gen nuam ing. Kawlate khat in ah, Zangkongate laikhak nuam in, a nu'n a tapa a lai-at dingah sawl, na u laikhak in. U Cing aw ci-in, U Cing aw, na damdam uh hiam ci uh, na damdam uh hiam ci a su. Tu laitak bang hi. Hong sim kik di ve le. U Cing aw, na damdam uh hiam? Tu laitak damdam ung. Na uh cin uh hiam? Tua ci a ken na u kha sian te. Na damdam uh hiam? Na damdam uh hiam? A aw suah khat tua pen khumsak ngaingai se ding e. I gilo kha phial zong maw. Ko lam teu lo le guai. Pa Pasian aw, ci ni maw, Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Maipha na muh ding thupi hi. Amen. Khat, nih, thum. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Pa Pasian aw, na maipha hong musak. Khut betna i Topa pe siasia ni. Halleluiah. Tuni hehpihna gen dingah kong kuankhiat hi-in ah, hih teng ka tut leuhlauh leh hong kilaih in ah, Pasian in hehpihna gen nai kawh kinak phatsak lo lai uh, ngah lo ding ci. A nuih leh lau hang a zuau uh hi-in ah. Tua hi takteh tawmkhat, ko evangelist te lak khawngah zong pen a kicua kei kai ve ua. Khamangthang 7000 ka man hi a ci khawng. Pitek nap tolh khat gupna thu ka genpih le piangthak hi cih khawng om nawn lo. I kicuana teng kilawnkhia. Pasate lakah zong a vek vua Lai Siangtho a tawi kawmkawm vua kimudah pian uh ahi ve. Hihte lakah zong a vek vua a tua cici cio veve na ciang wan le vua. Tua ciangah tuni pen hong zui sin uh. Thuhilhna lian 10. Nakpipi in Thuhilhna lian 10. A neu 10. Hei mawl napi-in i tat kei leh nakpi-in sat kul ahih manin tat masak ding thupi zaw hi. Lamto. A hiam nuntakna ka hi hi ci vo. A hiam nuntakna ka hi hi. A bun zetzet nuntakna ka hi hi ci vo. A bun zetzet nuntakna ka hi hi. Khut bena tawh kiusak se co guai. Halleluiah. I pawlpi bangci le khang ding, i ministry bangci le khang ding, a kei na maban koici le kihong thei ding, na nuntakna mite nek theih cianga, mite lunggulh theih ciang le nang i hihna khat peuh pen mapai lo ci pen siang gen leng mawl lua hi mawk ai ve. Bang hang hong kingai thei lo, mawl lua. Lampi a kitawk leng kuamah nung hei ngiat lo ai cianga. Tua ai cianga comment khat zong ngah zo lo. A nuai a khat ngah teutau sam, hoih lua ci ei. Nang ho nuam luai ngei ci lai. Tahan a na ni na hi ai ve. Hoih hong sa hi lo, hong a na ai ciang. Kei bang ka tanu Huai Kim, man a hong kilawnkhia, Facebook a lawn tung ai cia thang ngah lua. Khatvei phone siat. Maya, ci ka di kua. Pa comment hong pia ve, ci kei maw. Bangci piak ding ka hia. Hoih lua teng ci in, ci kei. Hoih lua ci ei ka te, nuam lai kei, ci suk maw kai. Zo that cia lang cia li tai ve. Tua cianga, na nuntakna pen a hiam nuntakna hi ding thupi hi. Hei! Bang hang tan 10 hong thei lo, mawl lua. A zu khan teitei. A lai pil ve aw. A kei mawkmawk hi ve. A pil ta hong kei dim. Hai ai cia kia hi ve. A pilte hong aite kia. Tua hi cianga, na mabante bing bek bak kei. A kotoi kei i cih pen siang gen leng hiam lo cihna hi. A hiam nuntakna dingin ah Topan gen inla, zingte hehpihna tawh ciahsak in hong ci mawk ai ve. Khut bengin Topa pahtawi ong ziahziah vua guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua i hiam nading Pasian maipha i muh nadingin ah Lai Siangtho mun thum khawng hong sim ning. Khangtang Thu nihna a lian 7 a neu 14. Keima minin a kisam ka mite, ka mite ci pai takte lawkite laikhak hi lo cihna hi. Keima minin a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin, nihna, thu ngenin, thumna, ka mai hong zon leh amaute gitlohna panin a kihei uh leh keimah in vantung panin ka za dinga, amaute khialhna maisakin a leitang uh ka hoihsak kik ding hi. Leitang, leivui hong kibawl hi. Na leitang hoih kik ding hi. Na nei nai le dam ve teh. Mah kikhak le kihong ve. A hai le pil ve hang. Korin nihna a lian 12, a neu 9. Ahi zongin Topa in kei kiangah, na tha a nem ciangin keima vangliatna hat mahmah ahih manin nangma kitangsap pen keima hehpihna hi bek hi, ci-in hong dawng hi. Tua ahih manin keima sungah vangliatna hong om theihna dingin lungdam takin ka thanemna ka kisialhpih semsem hi. Amen. Nanga a nemteh Pasian vangliatna hat hi. Ei-a a nemteh Pasian vangliatna hat ahih manin ei-a a khauh le hat lo cihna hi leuleu hi. Hong hat theih nadingin ah Jeremiah a lian 29, a neu 11 panin ah 14 ciang hong sim ning. Kikhop tuah ding khawng ngak lah se dah vu. Tuak leng zong bangmah pi khol lo le lai. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, na mailam uah lametna note kong piak kik ding. Na siat nading uh hi loin na phattuamna ding uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Tua ciang, tua hun ciangin note in kei hong samin hong pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi. 13na. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Topa in kong ci-in ah, note in nong mu ding uh a, na saltanna uh hong beisakin kong hawlkhiatna gam khempeuh le mun khempeuh panin kong kaikhawm kik ding a, note kong lakkhiatna gam mah ah kong tunpih kik ding hi. Topa in kong ci hi. I thulu dingin ah Pasian maipha a mu nuntakna. Amen. Musi vawle, Pasian maipha a mu. Khut lamto vawle, Pasian tate. Pasian maipha a mu ka nuntakna ci vawle. Pasian maipha a mu ka nuntakna. Khat vei lai. Pasian maipha a mu ka nun, lungsim taktak tawh khat vei lai. Pasian maipha a mu ka nuntakna. Khut betna Topa pia ziahziah ni. Tua leh maipha muh theih nading panpan ni. Halleluiah. I Lai Siangtho simna a nunung penah, na mailam uah lametna, phattuamna, gualzawhna, na siat nading mahmah khat zong om lo, na gualzawh nading bekbek geelna ka neihte pen nang a thupha ngah ding nu, a thupha ngah ding pa in thei nai kei cin, kei a pia ding Pasian in ka thei hi, ci ei. Tua hi takteh khatna, Pasian in nang a dingah a sia geel lo cih na lak phot ding thupi hi. Khut lamto tua la ni maw? Pasian in kei a dingin a sia geel ngei lo hi. Kha ni thum. Pasian in kei a dingin a sia geel ngei lo hi. Pasian in kei a dingin a sia geel. Deihtak khat vei lai. Pasian in kei a dingin a sia geel ngei lo. Khut betna Topa pia ziahziah ni. Tun Pasian in nang a dingah a sia geel ngei lo, a pha bek geel hi. Khat. A nuai bang ci, tua kong geelsak na mabana na zu-en vaite, na nuntaknate, na maban dingte kong piak ding takteh bang ci, thu nong ngen ding uh a, ci sam e. Na singkuang uh na lem uh lang kong hensuk ding hi ci lo pai. Thu nong ngen ding uh a, kiukiau khat a mai ve. Kei nong sap le kong dawng ding hi teh sam ai te maw? Amen. Thu zong ngen ngei kei vang lak le i nget ding om lo hi ei. Ko kiangah piada pate inn ah inn thunget pai. Inntekpa, thungetna hel ding hong pulak pak dih uh, ka cih uh leh hong dingto in ah, om pak kei, hong ci. Ei la ngen ding a pai. Ka thangpa ei ciangah, sangkah dang, sangnaupang ta ding bek e, hong ding le, sangnaupang om kei ung ei. Khualzin gamtak vak ta ding bek e, ka vek un kim ung ei, ci lai. Dam lo ta ding khawng e, dam kim ung, ci lai. He luang pong pong ngen pong pong di niang pai dio. Kheng vang lak leng thunget ding nangawn om lo ek thei ai ve. Topa Pasian aw ci le i ihmut suak pha deuh lai ve. Tua hi cianga note in ah na hoih kong gelsakte kong piak dingte bangci thu nong gen ding uh a, a lungdam hoih khat bangci ken zong kong dawng ding hi ci ai ve. Halleluiah. A nihna ah, 13na ah, tua hun ciangin note in kei nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi, na ci leh tuni thugen ding om lo. Thu duh lo ding kisa. Note in nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi, ci lai bel. Amen ci ai ve ka ciah pah ding hi ve. Ding a Satan gual le tai ta ci diang lilit khin hi veng va. A hai nangawn diang he tha dang a. Bang lo teng heu nam he tha zaw lai. Mitkhu bang bawk tua. Note in kei nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi, na ci lian leh tuni vek a ciah thei. Mu ding. Zong khin, khut beng khin, Topa hoih hi ci khin. Lam litlit khin, manta, ciah thei. Ih diam nawn lo. Nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi, ci lo hi la. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh, pau nai kawh. A paipai lai ai ve. Pau kiu ni ci ve. Peuh. Tua sungah, tua solfa sung tengah mihing pan i gen theih loh teng Topa Kha Siangtho hong hopih ta hen. Halleluiah. Note in nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi, ci leng pen khut beng khempeuh mu ziauziau ding. Satan gual len tai ta ci a leng pen mu lel ding. Ai na, a dek khuan kawmkawm khawng a lasak kawmkawm a ham duaiduai te khawng zong mu lel. Na kilawm hi Topa, na kilawm. Khawng zong mu lel ding. Khatkhatte bang khut siangthote lamtosa in ci ce ca sia. A lam kei zong a lawng pen bek na sawk kei le pha. Mi diak a te a, a na sai mah hi cih cuaucuau zaw lai. A koi hi zaw hiam kitel lo ai. I lungkham kei lai ve. Hei! Evangelist te pen thu a gente a guh dawk dong a gen ai ve. Note in kei nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi, ci leh i vek a la sa khin, Topa hoih hi ci khin. Hiah, Sia Johnny Khawpi bang kilumlet kei, kei bang a aw a tel lo kai ve. Ken a heh a sa kai ve. Hi, let dih luai maw ci kai ve. I vek a ciah thei. Aya, a khempeuh tawh a zongte in mu ding a cihte, a lam khempeuh in mu lo ding. A taktak tawh a lam. Halleluiah. Kum khat a khat vei i neih takteh, Khuado pawi pai dana nong pai leh mu lo ding, hehsa ciah zaw lai ding. Na kam a sia leng kiman lai thei ding. Kumpite lamsa innpi ah tu ngingei ding. Thaisa i cih tuai ve. Security khawng nei kei lai ding nai ve. Note in kei nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi, na ci ziau le kei zong a ut kai ve. Hih Lai Siangtho pen zadah kei kai ve. I zak dah hanga la ei khel thei om lo ki-at khin ta. A khempeuh tawh a ci takteh, Halleluiah ci khempeuh amah khan lo cihna hi ve. Amen. Amen. A taktak hong kalh i Topa hi. Halleluiah. 99 khawng pana ko vong diangto ci leng tul nih nih khat nih nih hong kilengto kei. Tua lai khawngah biakinn khawngah khuang zang lo ding cih khawng delegate bangah khuang zat ding le zat loh ding bang nai nih nih bang kizozo lo ai ve. Tua zenda pen mai kuma delegate ngaihsut lai dingin kikoih to hi a kici lai a. Tua lai-ah lam khawng kizat a in, khuang khawng kizat a in, a hang a kizak dah lai-ah a lamte pen sit mahmah ahi ve. Zong a lam dan zong sit ai kei ve aw. Peuh cinah tun bel guai i vekah siam lele. Nupite bang se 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 se. Hong khemkhem uh ahi ve. Kamthuam pau khawng zong i kinial lai khawnga tua dawi pau hi, bualbual pau hi i cih lai khawnga kamthuam paute sit mahmah hi. Zong zang nop lo ai ve. Ko kianga te khat bang a kamthuam pau a pat pan a tawp dong pen bal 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 ci kei maw. A taten kawkai bek ci in. I kamthuam pau cin lai-ah sit lo liang ai cianga bal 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 khawng pai ai ve. Tun bel tuh tai cianga a mang aw tan dana, what's three or four of a seed of a seed of a seed. Siam lo liang i cia i zuau hi zaw ai. Ci lo maw kua. Pawlkhatte bel a Kawl pana mama kana mama na mama mama. Ute naute, a taktak i cih nopna hi. Hei! Hei! Halleluiah! Tua banga a taktak tawh nong zon uh ciangin bang ngah ding hiam cih leh mawtaw hi lai zang lo. Maipha na muhteh bang ngah ding, na saltanna uh kong beisak ding hi. Buhsi le aksate hi nai lo. Fong hoih cih khawng zong hi lo. Na saltanna uh kong beisak ding a, kong hawlkhiatna gam khempeuh pan kong kaikhawm kik ding a, kong lakkhiatna gam mah kong koih kik ding hi. A cihteh koi pan kilakhia, koi ah kikoih hiam, kikoih kik ding hiam cih i kikup kul ta ve. Halleluiah. Lai Siangtho sungah Israel mite mun nih ah saltang. Khatna ah Egypt ah, nihna ah Kanaan gam a tun khit takteh bawngnawi le khuaizu ne a, a thau khit teh mang i luai cianga Babylon ah saltang. Egypt ah kum 430, Babylon ah kum 70. Hih tegel saltanna tuaktuak hi a, Kanaan gam a tun kikna uh a khi kibang lo. Egypt ah saltan lai-a bel bang ci ei ta, ciangkhutte gulsuak. Santuipi vanziau kanphei, gilkial ei mana sa duhsa, suangpi sunphei, tuiphul phei, a kheu bawk lo, a puan uh sia lo. Kum 40 puan kilaih lo zong baih ve. Ko khuate papi khat bang a puantung silh to sa luante ci pangpong mawk a hi. Khi ka puantung silh pen kum 15 phata to lua hi sinai. Ka tapa uh pen san a u zaw hi na. Tua ciang phamawh lo, khat vei zong ka sawp lo ci lai a. Tha ngah lo la. Nang tha na ngah ta na lawm ta ding baih ding hiam? Egypt gam pana paito in santuipite kantanin mana pia lel in ah, sa duh banga papi lomtang kap ci ve. A bis tawh kap zel de ve tua tawh. Sa duh. Kap ngau. Pasian in zong pia, eng taka pia. Na i khiat dong uh na ne ding uh hi ci a. Nupi cing lo a um a bela khi na cih dan a pia. Tua khit takteh bang ci? A puansilhte santuipi Jordan kantan Kanaan gam Topan vangliatna tawh tonpih hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei zong ute naute, Egypt gam dawimangpa gam panin ah Pasian hehpihna hangin ah kha gam hi Kanaan gam a lut tanu tapate i hi hi. Amen. A yang tun ka gen nop khat om hi. Thuhilhkimna sungah note in kong ciamsa bawngnawi le khuaizu ne-in na thau phitphet uh teh kei nong phawk nawn kei uh hi. I phawk ding kisam. Thupha lel cihnopna hi. Ei Zomite pen haksa le hang Topa a phawk hin. Ipta dal li khawng om le a van dak pong hi. Niangtui saite khawng zawng sa pong hi. A zingte na zo nawn lo. Tangvalte bang nungakte khawng a but tawh a sik le a but hoih sa cihna. A tua dana bawngnawi le khuaizu ne na thau khit takteh cihna. Ei zong tuni ciang i zat khop ding ciang om leileite sam. Tua hanga bawngnawi le khuaizu hanga Topa mangngilh in. Koi ah Topan koih hiam cih leh Egypt gam a koih kik le bel lauhuai ahi maw? Gup ngah tan kik ding. Koi ah koih? Babylon ah koih. Babylon ah koih takteh kum 70 saltang uh ahih cianga Pasian in bangci hotkhiat hiam cih leh ciangkhutte gulsuak nawn lo. Mana ke nawn lo. A puansilhte uh sia thei ta, a kheu bawk thei ta. Bang hang? Kanaan gam hoihna, Topa hoihna a theisa, Halleluiah a ci theisa, teci a pang khinsa, camp a lut khinsa, khomun balnena siate piakte a ne khinsate ahih cianga Topan vangliatna tawh Babylon pi dek lo ahi ve. Na saltanna a telsiam dingin Topan thupha ta hen. Amen. Halleluiah. Tua ahih cianga tua lai-ah Babylon a saltan takte Pasian in bang cianga gawt zen hiam cih leh, Babylon kumpipa phalbite a khe vot lua in mawza bulh nuam lo ci. Israel-te mai-ah a thal lupsakin a gil kui khamin a gil sungah a khe guang. Tua hanga Israel mite in tu dong Babylon kumpipa na mawza ang neih mah nasa pen hang cia kiciamteh hi ci. Late 137 ah Babylon khuatagun ah i tusuk a, i it khuapi Zion i ngaihsut ciangin lawmte kah lai ve. Ei hai luai cia lam hi ve. Bawniamte na music hoihsak mawk ai cianga Babylon te din te gei a ciam mi ci ding khat zan hahpih ngakngak in lam. Lam la hi lo, kah la. Babylon khuatagun ah i tusuk a, i it khuapi, ciak lawmte kah la pen a khiatna thei lo, lam ngaingai kia. Ka nu gei-a khatvei ko tangval no pawl, ka tangval no laina cingpian dandan e cia la ka va sak uh leh ka nu nong cil phiphe. Cingpian dandan zong hi bek kei, cingpian dandang hi ci. Amau lawm kingai. A lawmnu si ding hi ta, a kha ke ta, a mitkang dawk ta, a visa ngah ta, pai ding ta. A lawmpa na cingpian dandang cia a khitui luang kawmkawm a, a sak la pen ko hai lua, cingpian dandan e cia va lam kai va. Tua tawh kibang ai ve. Babylon khuatagun ah i tusuk a, i it khuapi Zion in ngaihsut ciangin, ute naute, hih lai-ah piangthak khin tam mahmah ding, camp lut khin tam mahmah ding, Pasian Jesu hilh tawm ding, Kha Siangtho hilh tawm ding kuamah om lo. Halleluiah cih dan hilh tawm ding, lam dan a theisa vive. Topa maipha zon ding a theisa vive i hi hi. Antan thunget a hoihna, thunget a manphatna a telsa vive tanu tapate i hi hi. Amen. Pasian maipha muh ziah ding a telsa na hih manin Egypt gam danin ah vangliatna ngak nawn ken. Na puansilh hong sia thei lel ding hi, na kheng bawk thei ta ding hi. Bang hang? Babylon pan ahih manin ah na saltanna pen khitui tah khat kal khat, khitui tah khat kal khat tawh Topa in Babylon panin ah Kanaan gam luahsak hi hi. Tua ahih manin lungsim tawh Topa zon ziau a muh pen Egypt gam pan hi. Lungsim khempeuh tawh Topa zon a muh kik pen Babylon pan saltanna ahih manin, tuni-in na saltanna kiphawk kik inla, Babylon pan hong ciah kik dingin Topa in thupha pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah sun uh guai. Halleluiah. Tua ahih manin ah a khempeuh a kalhna pen piangthaksa Topa a mangngilh tate ahih manin, tuni-in na nuntakna pen tua mun ding ahi. Vangliatna na ngak leh sawt ngak lo ding. Nang khe mah tawh ciah ding, nang khut mah lam ding, nangmah kithawi tawm ding, nang le nang hong kisan ngiat ding, tuate hong huh ding hi. Amen. Topa in tuzanin tua dan gen zaw in hong cim aw kai ve. I Topa in minthanna tang ta hen. Topa Jesu leitung a hong vak lai-in ah cina damsak hi, misi thosak hi, i theih tek hi. Cina damsak thei a, misi a thawhsak thei hang Topa Jesu in cina a zon kawikawina om lo hi. Cina na om uh hia guai? Sungpuak bek om lo maw? Na om uh hia, Pa Thangte? Cina zong ngiat lo. A kiangah lunggulh a, a zuante bek damsak hi. A zuan khempeuh zong damsak pah lo a, mittawte bang, bang kong cih ding uh ci tektek lai hi. Amen. Mittaw cih takte a si et kul lo, a zun et kul lo, khaksaw et kul lo hi. Siavuan hi tak e lo eng thei dih, vaksak ding hi lel hi. Ahi hang, khua mu nuam mahmah cih a theih hang, bang kong cih ding ut. Mihing lunggulhna tungah na a sem i Topa hi. Misi thosak i theih tek hi. Han a pai misi khempeuh bansap lo hi. Lazaru a thawhsak lai-a zong Lazaru kia a lum hi lo. Mi tampi tak a lum phingpheng ai ve han cih teh. Wah. Nu Cingte, Pa Thangte, Pa Paute, Cing Ciau Liante khua lum phingpheng na. Topa sun bang ci. Hei! Visa ngah nang zong haksa ina. Kong pai nang haksa ina. Na vek unah Thawkhat in hong thawl ngeingai vo ci le ahi ding hi. Veka sam lo. Lazarus aw, hong pusuak in. A kisampa bek tho. A dang teng lum lai. Misi khempeuh thosak kei. Cina khempeuh damsak kei. A lunggulhte tungah na a sem i Topa hi. Hei! Hei! I Lai Siangtho hih tan a sa hang khiat khatah a kikhia thei khat om citciat ai ve. Piancil ah Adam aw, kawm na hiam, kawm na hiam, kawm na hiam, a khiatna pen bai ta zong. Piancil pan singlamteh ciang Pasian in mi zong a, singlamteh pan tu le hong pai lai na mi in Pasian zong hi. A tam kilaih ta hi. Eden panin ah mi hong zon pen singlamteh ah Topan hong khin ta a, tun Pasian hong zon ding ngak ding hi lo a, en Pasian a zong ding hi ta hi. Halleluiah. Tua hanga a gam le dikna zong masa phot un, tua leh bek ci bek ahi ve. Ei bel Topa hong hausak vo, pia nuam lo veng ci mahmah i khe mah hi ve. Hong pia mah le hong biakinn tung kei lo ding na. Tua hi cianga Kha Siangtho zong khat hi napi in a nasep dan kibang lo. Piancil pan ma zong Kha Siangtho a om pah hi na, singlamteh ma ciangah sepsak Kha Siangtho. Singlamteh khit takteh note na deih bangbang hong sepsak ziahziah ding Kha Siangtho kong pia ding hi, om lo. Note hong huh ding huhpa Kha Siangtho. Huh a khiatna bang, ma a kipan khin khat a huh Kha Siangtho, a sepsak tawm Kha Siangtho hi lo. Mihing i pat khitteh a huh Kha Siangtho. Gentehnan, na khut lamto oh cia Kha Siangtho in na khut hong dom ding hi loin nang dom ding, hong zangsak ding Kha Siangtho. Diang oh cia na khe hong dom ding hi lai zong nang khe neite nang diang phot ve teh. Na dian khit takteh hong zangsak ding Kha Siangtho bai ve. Halleluiah. NGO te nasep le Kha Siangtho nasep kibang linlian. Nidanga kitawta le lai cianga NGO zong kici lo ina, a tangkote zong na thei lo ina, gamdang pan huhna hawm teng pai e, hong kikhawm vo ci ziau ina. Khuazanga pai pah kei zong sum khawk kihawm khak le cin, sum puak nading ip khat ka kawngah koih sim ina. Pare, ciah nang ina. Sum hawm tam maw cia ka et gige leh sum hong hawm lo ina, brengpipa laidal dal khat ta le ballpen khat ta hong hawm phei in. Tua laidal tungah nambat 1 pan nambat 20 ciang kitat in bangmah ki-at lo. Na laidal na ngah kim uh hia? Ngah mah. Nambat 1 bangah ciang om, 20 ciang om. Zawng na hi uh a zawng lo? Zawng. Zawng ci nang kihuh ding ai cianga. Khatte bang zawng, zawng, zawng ci. A zawng khempeuh a huh na hi lo na. Na zawnna a hang 20 at in. Ci maw? Zawng cih ciang deih lo. Bang hang zawng? A hang 20 at in. Guai, i zawn hang 20 ngah hak lo kei hi. Thadah. Zingsang tho nuam lo. Uisan. Lupna tungah pekpek. Ka suksuk le 20 ngah neng nang sam. Tun hih teng kuatlet phih ding sum hong pai ta in thei ka ci le. Dang khat tang hawm leuleu uh. 20 mah nambat kita le. Koi ci leng hau ding cih na ngaihsutna 20 at in ci leuleu. Thung nang kei zaw le nang bang kisai lai dang. Na maw hawm na hi lo i lawmten pen. A denteh. Ngasa khawi nuam teng khut lam. Keng lam pah. Ka gia pan zong lam. Nang kong bangzah nei? Sia ken khat zong nei lo, ngal zong nei lo. Ngah lo, ci lian. Ka lawmpan, nang kong bangzah nei ci. Sia ken 150 khawl khawng e. Aw, nang khawi khin maw? Ho, Kawl a na la o. Kong 50,000 na la in, pe lian. Kei a nei lo pang kipia ding ka sa le. A nei lote pe lo. A nei sa bek huh ai. Lenggah suan nuam teng lam leuleu. Kung bangzah nei, Sia ken khat zong nei lo. Ngah lo. Hi la teng, Sia ken kung 10 khawng nei. Oh, kung 1000 na suan aw. A omsate bek huh in ah, a nei lote kipia lo ai. Kha Siangtho pen huh Kha Siangtho hi in. I taltang hong tuan bau ding a, nawmpi ang man ding Kha Siangtho danin tuat ken. Sawltak Paul bel Damaska lampi a a kap hi mah tua bel. A bel hei kei hin a sakol tung pana kituan paisuk hin tua bel leitung bup ah amah bek hi. Nang en thei ding hi lo, i lawmpa pil hi ven ei hai ci taka haite bang ang khel lai ang ding. Nupi pawlkhat bang a takhal zawh lo khat i mai ang tun pong mawk. Topan a deih bangbang a zat nadingin hong apsak in. Nang bangmah na ngah lo hi, Topan a bang a mang lai ang. Gospel a na tonpih nung ci lai. Tonpih nang mi phone peuh hong gu lai dei cia peng lo ai ciang. Tua ciang a Kha Siangtho pen huh Kha Siangtho. Thu i ngetteh, ngai vuh. Thu i ngetteh khialh luat lawmlawm om lo napi in a kinga hak lo ding thungetna khat zang kha den hi ve. Topa aw, ka lungsim kongkhak hong honsak aw, ci teutau hi ve. Kituak lo. Mangmuhna a lian 3 a neu 20 ah, kongkhak gei a dingin kiu in ka om hi. Ka aw za a kong a hongte kiang, kong ka honsak ding a ci lo, kong a hongte kiang ka lut ding hi. Kong hong ding a kisawl tuak hi ve. Kong na hon leh kong lut ding cin, en hong honsak o. Hong o, hong honsak o. Ngah mahmah lo ding thungetna ci kei ni na, a kinga hak lo ding thungetna. Tua ciah tun hih i crusade nong pai takteh, Topa, ka lungsim kongkhak hong honsak in, hi nawn lo. Kei a hongsa a pai hing. Tuni tak bang khat teitei tawh kei ciah ding hi ci-a a kihongte tungah Kha Siangtho na sem dia ve. Halleluiah! Halleluiah! I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Tua in ah lungsim khempeuh cih hi i gen nop pen. Lunggulhna. Amen. A nihna ah i Lai Siangtho simna. Keima minin a kisam ka mite pan hong pan ahih teh, Filistia-te, Ammon mite, dawi biate hi lo hi ci i theih ding kisam. Ka gen nopna bang, piangthak nai lote laikhak hi lo a, nang le kei Jesu a theisate tunga laikhak hi pai ve. Tuate bang ci, khatna kiniamkhiatin, nihna thu ngenin, thumna ah ka maipha hong zon leh bang ngah ding? UN card hi lo. A mawhna mai ding. Hi phot. Nang bel tangte ding, halleluiah. Ha cin tua dang zalzal Pasian a tua dan hi lo. Na mawhna mai phot ding. Na mawhna mai khit takteh a leitang uh ka hoihsak ding hi. Amen. Hih leitang hoih ta le lai cianga tua khit takteh na cih peuhpeuh hong piangpiang ding hi le lai. Pilte ta luat zong kul khol lo. Hai veva luat zong kul sam lo ina. Ai ha. Na cih peuhpeuh hong piang ding. Amen. A khatna i gen deh, bang ai ta, kiniamkhiat in. Kiniamkhiat pen a baih loh veve dan. Kei a kiniamkhiat hing cih i kiphawk nak leh a kiphasak lua ta hi mawk ai ve. Veva zen. Kiniamkhiat pen pawlkhatten khedap suah cih khawng. Ai kei leh bai-a, kun khiankhian cih khawng e. A zang khawng zong om thei ina. Kei bang bel kiniamkhiat bel khedap suah lam pawlin mukhol keng. A hoih theithei bulh dia ka tuat hi ina. I lungtang khia dih in. Pawlkhatte kun khuankhuan in kiniamkhiat in. Tuate lungsim niamkhiat hi lo, pumpi niamkhiat. Pumpi niamkhiatte in thupha ngah ding hi ci lo, mualtung thuhilhna lungsim niamkhiatte. Halleluiah. Pawlkhatte khedap bang bulh lo via le. A khe tak lo ding hai lua. Suangzang ah crusade bawl ka pai cilcil. Sia Suangpau ung sap hin. It mahmah kei mah siapa zong tu dong mah. A pulpit tung kak a kahtoh nading lianah Mosi tungah a kicih pen ai ve, Paikhiatna sungah. Na omna mun siangtho ahih manin na khedap suan ci. Kahtoh nading lianah na khedap suan ci. A Lai Siangtho mun tawh kisuang siasaih ci ciat ahi ve. Kei a hua lai-ah tu ken mu pah gige. Nak suah lo kahto pah zeuzeu. Topa lungdamna thu a gente khe bangzah in hoih hiam cia, but hoih theithei ka lei nadinga thu a ngen nge, ka deih zaw dia thu a ngen hi. Suah lo ve. Kahto pah, thukong honna zang pah. Nobel thuciam lui sungah om nai ciang ua a suah pawl. Kei thuciam thakah tapa taimang hong tunteh khedap bulhsak un. Kei a bulh pawl, no a suah pawl. Ka cih leh tun suang nawn kei uh. Ka gospel kician ngel. Kiniamkhiat a gen nuam hi. Amen. Kiniamkhiat i cih pen a kun khuankhuan khawng, a kam nel lua cih khawng zong guai a lote hi thei hi. Na ngap le kilai ve ni e, ong that ning. Nop tuak hiauhiau zawzen ai ve, vot dedek le kilawm mawk ai ve. Sia Thawn, an ne ve, na duh kei ui pe ding kai, pe uh ci dei khawng lo. Tua i ciangah kiniamkhiat hong gen ngei guai. Nel huauhuaute, kun khuankhuante kei. Na hih na ciah lian hong kigen leh, okay, cih theih lian, letkhan theih lian pen kiniamkhiatna hi. Amen. Gentehna in ken hih lai-a i naupa bang gilopa ka cih leh, nang zong kithei ve, hong cih leh pen lehtuan ahi ve. Aw, Sia Thawn in a hun zatna gilo hong ci e. Kei ka kitheih loh hang a gilo khat hi ning, ka kikhel kul ei, na ci ziau leh lungsim niamkhiat ahi ve. Hih laite bang kikhawm nuam lo nu hong kicih leh, kei kikhop lo sa, nang kikhop lo hong ci leh bel lem lo. Kikhawm nuam lo hong kici ahih teh ka kikhop kul ei. I hihna lian hong kigen ciangah letkhan theih pen lungsim niamkhiat hi guai. Halleluiah. Lai Siangtho zong i sim ciangah i thangah tata teng mah a tawi git hi mai ve. A sawt loin na hau ding uh hi. Amen. Na lampi khempeuh kihong khin ta hi. Halleluiah. A tua teng bek a tha ngaina. A nuai a simsuk leng. Na suang lungtang uh. Upa pang kikhop le teci pang nuam hi. Teci pang nuam hi lo a eu nuam ahi. Ko kiangah bang khangno makaite khat hun zang ding ci. Lawmpa zong siapa tung le upate khat tungah lungkim lo ciangah tua tegel ngaihsutna Lai Siangtho zongzong ahi ve. Upapa a ding. Upate khat zi nih nei khat om leng langse ahi ciangah tua eu nuam ahi ve. Pawlpi upa dingte pen zi khat bek a neite ding hi. Hong kikhawm le kilawn leuleu dia. Tun siapa a ding. Tuucing gina loin ngia khawng a muh ciangin a taisan hi. A khualzin hat hoih ngem ei. A taktak pen mi vik nadinga Lai Siangtho zon ding lai zang lo ahi ve. Gentehna in na suang lungtang uh na simkhak leh upapa dingin ci lo dinah ka lungtangsak lo mahmah, kiphasak phelphala Topan hong simsak hi cin nang le nang na kiheuh lel leteh nel nai ve. Nel nai ciangah na hun zat ding pen tua na Lai Siangtho kul tektek lo dingto leteh na gen peuhpeuh hong hing ding ahi ve. Peng lamtang thu na gen zawh lawmte a ciltui a kai kei ding ta hi. Tua lo tu nang sialsa ding gega naih cianga hua lai-a a lungkim khat a tua siksana vik naih cianga a ngaite la heh, a gente la heh, handal ci tua ve. Aina bai lo. Tua ih cianga tuninah lungsim niamkhiat i cih pen sorry cih theihna pen lungsim niamkhiatna hi mawk hi guai. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Amah Lai Siangtho sungah Pentecost ni khawnga Kha Siangtho pen huging huih dana genin, Nicodemus kiangah zong huih dan khawnga genin, tuate tui-a zong genin, Kha Siangtho a gen cianga. Tua hi cianga tui peuhmah a sanna pan a niamna lamah a luangsuk hin, a niamna pan luangto cih leitung piankhiat zawh kizang ei lo ahi. Tua hi cianga a luangsuk i cih pen Kha Siangtho ahi cia i niam leng luang ding na hi mawk in, i san leh hong kahto lo ding hi mawk ahi cianga. Amen. Amen. Zang nop tak kei leh amen ci ding. Na hau ding uh hi, amen, tua bekbek hi lo. Kipuahpha in, amen, ci zel ding. Amen. A sawt loin na hau ding hi, halleluiah, cin. A bang khempeuh a guang kei maw. A hauh cih thadah zawn beh zaw lai. Tua hi ciangah amah maw, i cidam limlim le mehlim kul vet lo. Mehlim na kankan pen na dam loh man ahi ve. I cidam limlim le buhsih lutang cia khat le zawngtah tang nih tawh a kizing nu hiuhiau. A cidamte bangin a zan khat lawhte ne lai zen ahi. A dam laite in a mang nangawnah ne lai ahi. Dai sin ne dai leng kangkang den kei ahi. Cidam lua. Mehlim kul lo i cidam na le mehlim i kankan pen i cidam lo hi zaw ahi ve. Kha sungah na dam nak le a kigen peuhpeuh zang nop ahi. Hih lam pana na kha uh a dam kei le bel bangci zak ding na hi ta. Siapa zong den ke, nung nipi a gen sa mai vua. Hih nu zong teci bang deldal den ke. Hih solo sa nu zong a lasak bel phawng kei, a zin penten hopong kei. Amah dih a nek ding om lo, keu giugeu sa ci ahi. A yang hih lam pana nang na kha dam photphot in hi peuh leh, aina, nupi naptolh khat hi, a hai lua khat hi teci pan zong zang nop pong ahi. Bang hang, nang dam limlim na hih cianga. Halleluiah. Halleluiah. Topa na kha hong damsak ta hen. Na lungsim hong damsak ta hen. Na pumpi hong damsak ta hen. Khut beng in Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. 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 Tua hi cianga kiniamkhiat. Kei ka min pen Gideon thawn va ci kha lai dangin tu dong no hong ci suak na hih ciang la kilaih thei nawn loin. A tua tawng cin a hang laih kik thei bang la Gideon thawn cih pen ut nawn lo kai ve. A hang bang Gideon pen galhang cihna hin tua zah pia ka han luatna thei khol lo kai ve. Tahan a thau ging khong hi khong ka taw a hum kei hi na. Mi na bil hum tal ken ka taw hum. Sia Sim mah bang na khan lo ding a muk a tuam seksaih den kei. Kilen ding ci dang hi ci kei. Gideon va ci kha khin kai cianga no la tua tong thei khin na hih ciang ua. Laih thei bang hi le bel a laih nuam zong kong laih mel zong kithei kei, kei thu le laih te maw. Doctor thawn hang ci dong la te la. Hei! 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 Gideon cih khong pen galhang hi mawk in tun David cih khong zong kei ut pian kai ve. David ci ut ve maw. Khiukheu se. A yanga David taktak ding cianga pen i lawmpan bang ci e. Samuel nihna a lian 7:18 ah, Topa aw, hih ciang ka tun nadingin kei kua hia? Ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam? Ci a kiniamkhiat mahmah pa. Tua pen lopa laka tua cin lai-a a pau hi lo ahi. Kumpi tokhom tungah a tut khit a mai-ah galkap mangten salam pia ziahziah ta. Nasemte pia ziahziah ta. Tu le tel kigo ziahziah. Kumpi mang hi ta, gamlak hi ta. A liat mahmah khit ciangah a pau ahi. Ei kumpi hi gel lo, senggong hi zong bopih zo lo veng. Hausa pan lai pia ding ang sorry cian lai ka. Kumpipa khat pen kei kua hi lel ka hiam cin tun bel ong tai ong eu in na tuat keu la David khawng na om uh leh i min zahtak ni cih ciangin a gen nuam bek hin na min lai la ci keng ei guai. A hiang kei bang bel David sangah ka kiatteh Goliath dan tam zaw pian. I pasaten zong ong eu ek kek uh inah tu kicing nawn lo, humpi sang kicing baih nawn lo ci ai ve. Tua ciah tuhun pasate uh mah a khangno kideih tai siam ding hi lai. Phek, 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 phek. Tua kei le cing zo lo ding. Malaysia bang a hlat teng a tung naih ciang ua cin hang mahmah ding. Zong a lu tei pian teng mah na tung nai ve ua. Ko a cian lai teng kuama deih loh teng a cian hi na. Tua cianga David sangah Goliath kiom zaw pianin vaisah kei ahi ve. Khatkhatte bang pen Mordecai peh ci bang bang hin kei bang a taktak pen Haman ci zaw pian kai ve. Zan nitak a zukham kua hia, Paul uh le Peter hi e. Kua in a ne hia, Mary te na hi ke ci lailai. Sia Tha Mung thei a ka thei ve tua za koi a na za sese hiam a. Hei! Hei! Tua hi ciang a laih ni cih lam hi kei zaw in ah i min a zahtak ding Topa'n thupha ta hen. Joseph pen numei hoih lua, galkap bupa zi, galkap bupa zi cih pen ahi leh lai khong hi lo, hi ei a te dan hi lo dia hi ve. Ei a te pen milim suai khial bang kei ci. Puah piai puah kei hi na. Nik tam man bang leisak leng amau puah a zian a khaina na hoih lo cia kong ko leng lang zian. Galkap bupa zi pen na hoih lua cianga a yang Joseph mawh nuam lo a a tai. Nungak numei kiang pana a tai pen Joseph in, ei Paul, nungak khawng en hakhak in Joseph peh ti mangmang. Tua hi cianga lungsim niamkhiatte in thupha a ngah ding sungah a lut dingin a Topa'n thupha ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Paunak a lian 3 a neu 5 le 6 ah, na lungsim khempeuh tawh Topa muangin nang theihna na silngo suang ken. Tua hileh Topa lampi man hong lak ding hi. Amen. Na lungsim 70% ci lo, 80% zong ci lo, 100% tawh Topa muangin. Nang khuaksi keu khat zang lenglang dah in. Topa aw, ka maban ding lam hong lak in ci-in thu nget kul lo hi. Hong lak lel ding hi a ci ve leh. Halleluiah. Thusuak neite sap kul lo, khut lamet sak kul lo, tuate nialna zong hi tuan lo. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang lel inla, na theihna suang kei hin. Tua hileh lampi man hong lak lel ding. Mi gamtat nading ciang na thei zangzang kei zong, nang gamtat nading ciang bel nak tel lo lel ding cihna hi ve. Halleluiah. Kana khua mopi pawi Johan a lian 2, tuite lenggah zu mawk pian lo. Judah mite pilna tawh, Judah mite silngo tawh a kibilh a lenggah zu a bei bek Topa Jesu in deih lo. Tua hangah ka hun tung nai kei ci. A gimnamna leng a bei siang sitset masiah Jesu in ama hawm lo. Judah mite silngo gimnam khempeuh a bei siang sitset takteh tui kia dim un. Tui dim. Tui mah lenggah zu piangsak. Halleluiah. Ka cih nading thei nawn kei ei, kei silngo piang nawn kei ei, ka khuak lam kizang thei nawn kei ei, ka thatang in la ngai kei ei, ka khuak mahmah amta ngei, nang lo hi thei kei ei ci-a na silngo teng a beiteh Topa hong kihawm ding ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua pen kei le kei puanlen taka ka nuntakna Pasian mai-ah ka kisalen dan ahi. Tua hangin na mai uah hong dingsak i Topa in minthanna tang ta hen. Ka neihsa zong behlap hi. Khuapi sung hong tun hi. Ka tuante ka painate hong laih i Topa hi. Halleluiah. A leitang uh ka hoihsak ding, a kiniamkhiatte leitang hoih dia ci ve le Lai Siangtho in. Amen. Tua hanga sawltak Paul ka sunglam natna a dam nadingin thumvei thu ka ngen a, Pasian in hong dawngin, nanga a nem ciangin keima vangliatna hat hi. Na kitangsap pen damna hi kei zaw in ka hehpihna ahi hi. Tua kammal khut bengna tawh kipsak sia sia tung vai. Nang kitangsap taktak pen leitung vai-a na ngim na silngo teng hi kei zaw in ah, na kitangsap bang hi ta, Pasian hehpihna hi ci a. Tua hehpihna ngah peuh le teh na teng piangpiang ve e. Hei! Hei! USA tun tektek lohsa nuntakna limci takah a piangsak thei Topa hi. Pai ken cihna bel hi tuan lo hi. Tua silngo bel nei ken. Leitang hi, hua lai zong, hih lai zong leitang hi. Pasian maipha mu lopi na pai hang leitang hi. Gehna gilkial zaw lai ding hi. Tua ahih manin ute naute, ka sunglam natna a dam ning Topa, dawng lo ding mah dam nading, nang kisap damna hi kei. Na nem mahmah dam keng ei. Cia Nathanael ngeingei pen ka vangliatna hat mahmah hi ci-in ah, a puan a lawngte, a konggak khaw a lawngte, a lim nangawn a mi dam ziahziah mawk ahi ve. Amen. Tunin nang le nang thanem na kisakna pen santak mah Pasian vangliatna hat ahi ve. Kei tuang kici, kei tuang kici, tua danin hong kiko, tua danin hong kihih, kei tua dan hing cia hong kigenna teng, i a ne ciat teng pen na nemna mun santak pen Kha Siangtho vangliatna hat ding. I Topan minthanna tang ta hen. Amen. A yang tua ciangah pen ei a hat ahih ciangah Topa hat thei lo ahi ve. A hehpihna hong tung thei lo ahi ve. Na kitaksap hehpihna cih tung thei lo ahi ve. Tua hangah Gideon tawsaw nuai-ah mangbuh cilsim, Midian mite in mu leh that ding, Midian mite in mu leh a tua lai a mangbuh cilte laksak ding ahih ciangah lau mahmah, thanem kheuhkheuh a hong kipai tam maw? Cin mangbuh tawsaw nuai-ah a cil leh vantungmi a gei-ah va dingin a dinmun lian tawh sap le bangci sap dei ta guai. A lau khepkhep, a meidawi mahmah, a thanem mahmah, tangvalpa aw ci ding, a dinmun tawh sam leh. Vantungmi in a dinmun tawh sam lo. A thahat a vanglian tangvalpa aw. Nang a nemte kei hat tua hi mawk ahi ve. Halleluiah. Kei bangmah hi keng ei Topa na cih sialsial Pasian vangliatna a dim ahi ve. I Topan minthanna tang ta hen. Tua hanga David-te, kei kua hi lel ka hiam? Job bang Pasian ngiat in, ka midik Job a ci hi ve, Satan kiangah a kisialhpih ngam hi ve. Pasian in ka midik a cihna le kua na zu khan thei nawn ding? Dik hi lel ahi ve. Pasian a cihte dik hi lel ve. Ahi hang bang ci aman, Job a lian 9:22. Pau bang lo bel Pasian hong ci mah, kei a thupi in ka kingaihsun kei hi ci. Hehpihna telte kammal hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah, halleluiah. Paul uh pen a hin lai sang a sih khitte Pasian minthangsak zaw hi. A hin lai sang a sih khitte Pasian minthang zaw. Hi mah lo maw? A hin lai-a bel Philippi khua khawng, Galati khua khawng, Kolosete kiang khawng, Korin khua khawngah a khe tawh a tun zawhna le tembaw tawh a pai zawhna tan ciangah Jesu thu tung ahi ve. A pumpi si muat tun Galati laikhak, Efet laikhak, Timote, Timote masa a veka hi tengah om hi ven. Tua Paul uh tun a hinghing lai, amah gospel hong paipai lai hi ven. Kei bangmah hi kei ngei cin na sih nak leh Pasian minthang ding. Amen. Na hih peuhpeuh hing ziahziah ding. Pasian ompihna pen maw, siam hi lo. Hih peuhpeuh tha kingah. Saul uh bang sa ding, gamui kun a bang veva zonga a zate bila Kha Siangtho na na sem ding. Mi khawng na kinulnul ding. A yang Kha Siangtho ompih lo khaw la na sak le lawmten na tawp ding ngak lah luai na. Nang la thei lo ina na mante khat hong sa lai vet ning e. Ci nai cianga i lungkham kei ai. Tua cianga Topa ompih loh khawng tawh hih khawng a ding leng min dawi dan ang muai ve. Abraham in khawng i cih kangkang hang a min kum khe suk lel maw? Hong ci lel lai. Ei lam a zong gen kai ve. Kha Siangtho ompih loh khawngin thumanpha na pulak hang i mipite in um tuan lo hi. Covid-19 hangin antang inn khat ip nih kihawm ding hi ci leteh kinuam lo ding. Bang kici ding? Lawmte kikum lip ding. A thu kan ding. Ip thum hi ding hi kici ding. Zing ciangin a sialtal khat i khuazang in ne ding hi hang ci ta leng. Voksa hi zaw le hoih lel in cia kici lel ding. Na pau peuhpeuh a pian ziahziah nadingin nang a a nem phot kul hi. Halleluiah. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah sung le guai. Halleluiah, halleluiah. Elisa zong a hin lai sang a sih khitte Pasian vangliatna khauh zaw mawk hi. A hin lai-a pen misite phong tho, a khut tawh aman a humuam a tungah kingamsuk, a hih ngiat le tui-ah a hihna cianga a tho ahi ve. Aia Elisa hong si kivui. Guai lei-ah kivuk lo hi ding ahi ve. Nidanga i pu i pate handan hi ding ahi ve. Elisa a guh kia bek om. A sina lungkhep bek muat khin, a guh selom teng bek om. Tua laitaka Israel ten misi khat hong nei dihdih un a, singvui uh. Inn pha bel a i pai ding pha la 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 ci-in a. A aw ling dan ding nei lo cia, la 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 ci-in a. Sia vui uh leh. Han a tun uh kuan ciang a, han a tun ciang a, Moab mite, Israel mite sim ding a. Thau, namsau tawh, sakol leng tawh, hong leivui hong kizial kei. Lau luai ciangah a misi vui uh, ci a misi vui uh, pai a vek uh a tai. A tai uh leh, a misi vui uh leh Elisha guh kisukha in, tho lian, a vuite delh. Nak tai uh. I misi vui hong delh geh lo, sih vui ni a cikpi ham zong. I veiteh zena kitai hi ve. Khatvei hong gen lai ning, tha ngah ing. Thuhilh kikna. Israel mite in sivui. Moab mite galsim dingah hong pai. Lau uh ciangah a misi vui uh pai. A misi vui uh a pai uh leh Elisha guh kisukha in tho. A vuite delh. Elisha a sukha peuhpeuh tho. Nang na sukkhakte tuk. Na et peuhpeuh in hong hua. Elisha pen muat dikdek khin ta in a guh kiam a cia vangliatna hat mahmah ta hi ve. Nang a nem cian kei a hat hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Topa aw, kei bangmah ka hi kei hi. Na mai-ah bangmah ka hi kei Pa aw, na cihcih zawh lai teng khauh mahmah hi ve. Kiphatsakna bel ken a kisial bel ci bang hi ken ua, kiphatsakna bel san ken ua, i cih zalzal le bel lim pha lo ai ve. Keu lua cihna hi ve. Ai na. Hei. Tua i cianga muat khin ta i cianga a guh a sukha peuhpeuh tho. I nel mahmah nak leh nungak tangval tam ngel uh cin. Puan hoih lua cih zong khasum san khempeuh tawh lei di zenzen lo. Nang nel peuhpeuh leh na khai peuhpeuh hong hoih di le lai ve. Tuni ka puan bang a tam man hi lo ai ve. Amah a khai na na sai ai ve. Ai na, na mel ngiat in zong thupha ngah ta hen. Mi pawlkhat pen na kitawng khol khang e, et khat ah i huat om ek thei ai ve. Heh luat nang man hu pong kei ing ci thei pong. Amah tuate zong khat a kipuah phat ding na om thei, nel ding thupi ai ve. Halleluiah. Hei, tua ciangah i mel mahmah na pai cianga mi, mihaute, na pute khong hong ette hong pahtak ngiat khat na hih theih pen na sunglam nelna na hi gige ai ve, theih lo hanga. Halleluiah. I Facebook khong zong a thupi mahmah khat hong hi sam ai ve. I manen kei cia maw. Hoih i sak phat lo i huat piante bang del dal dan koi koi ma khuaval mai maw. Pik to mengmeng in a yang i pahtak Sia Thawn a bang ciangah ai cih kha pen ei cin lehkaih kik. A kilehkaih kik om takpi hi. Min a delete mengmeng khong lem lo. Tua ciang na nuntakna pen i mel ngiat, i lungsim ngiat, i kha, i hihna bangbang Topa ompihna a ngah dingin Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Ka tawpna dingin ah Gideon gen nuam ing. Midian mite khut sungah Pasian in kum 7 sung pia. Piak takteh Gideon kisam. Hih Israel mite honkhia in Midian mite khut sung pan. Gideon in kei a nam neu pen hi ing, nang neu pen kisai kei, pai in va sim, va honkhia in. Amau Midian mite a puanbuk uh kauphe banga a dim zihziah a tenga om pen Gideon in galsimpih ding. Hong pai vo, hong pai vo. Judah mi sung panin zong, Israel mi sung panin zong galsim ding, hong pai vo, hong pai vo. Midian mite sim ding, cia a kaih khopkhop leh bangzah ngah hiam cih leh 32,000 ngah. Tua leh galsim ding a hong kithawi uh. Gideon in tentan pia ziahziah, be leh ngel leh khong sa ta leh vaikhua tang lam ngah vo, ci na. Kei lam nga vu. Hih ziahziah. Tua leh tentan a piak khit takteh Pasian in, Gideon, ci lian. Aman zong tha ngah lua, Topan hopih. Galkap letlet hoih theithei khawng pia ding hi se. Hoi! Na galkapte kei a dingin tam lua. Na ciamteh vo, kammal. Na galkapte nang a dingin tam lua ci lo. Na galkapte kei Pasian a dingin tam lua. Bang hang, tua galkap teng tawh va gualzo lecin, nang kisa kha ni cin, na teci panna ngaih lua in cin. Lau a ling teng ciahsak in, a cih leh Gideon in kaikhop lahlah kikaikhawm hiaite tu ling leng ciahsak. Ai a Pasian sawl hi maw ka cia. Ngai vo, ngai vo, ngai vo, galkapte ngai vo. Lau a ling teng ciah un ci ei, a lau teng ciah vo, a cih leh 30,000 le 2,000 lakah 22,000 ciah pah bitbet. 10,000 om lai. Phamawh kei, hih teng tawh tentan piapia leng. Tun bel galdo dan tentan pen kei ning inah, a tai dan, a lehtai dan. Puan tenteng ding, khedap tawi ding, tai ding. Tua teng tawh a om kei leh Pasian in, Gideon, ci leuleu. A dena bel tha ngah inah, hoi, a ci, tua thum a nih veina bel tha ngah nawn lo. Gideon, zai ngei. Gideon, gen o. Tha ngah nawn lo. Na galkapte kei a dingin tam lua lai. Tua 10,000 tawh Midian mite va zo lecin, kicua lo ni cin, Facebook in hong lel in cin. Comment ten zong tat nai ken cin. Tua teng lui a paipih suk inla, tui dawnsak in. A khut tawh a neto le a hupsuk teng khia in. Pai vo, lui a pai suk vo, tui dawn vo, a dangtak tawh tak lo tawh dawn, dawn, dawn. A na dawn. A khut tawh a hi ci nek to 300, a liak suk 9,700. Ganan bang tuat khawm bial in om ve. A tui liak le khut na hi lo zaw inah, a tam lamah Topa ut lo, a tawm lamah Topa ut. A hang bang, nang a a nemte kei a hat hi. Hei! Hei! Kei genna zah sang Topa khan hong telsak ta hen. Hih na telna le na maban hong limci ding hi. Halleluiah! Tua ahih ciangin 300 tawh hong ding lingleng ta. Pasian in hopih. Gideon, hoi, na letnet ding uh hong pia ning ei. Hi maw. Amah beh a upmawhna namsau a lang nih bang hiam dingin khatvei i ci vik le 500 si ding, a i ci kikte 1000 ci ba si zaizai ding, i sa 10 nangawn tuk ding cih dan. Pia ding a cih leh letnet hoih pia cih thadah, khua sungah pai unla leibel sia zong vo ci lai na. Bang dia tengta kineih ding maw? Kineih man lo ve, galdo ding. Leibel tawh galdo ding. Ha? Zong un. Meilah tawh ci lai. Aha. Papau, leibel na nei uh na, a ci leh, phaitamah vutbel om ei na la vu. Nucingte meilah na nei uh hia, nei mah uh ngei. Meilah le leibel a khut sung vuah hong tawi ta. Halleluiah. Tua tawh amau galdo dingah hong pai. Gideon zong pen galhang ka ciang hih lai munah lungsim patau khatah a om den khat hi veve ve. Midian mite in a khang a giah phualsa, amau a sak mual tungah a giak hi. Pasian in, Gideon, hih zahta hong hopih nga, nang a a nemte kei a hat hi hong ci nga, lau veve na hih leh pai, na nasempa Purah tawh giah phual a paisuk in. Galte pau na za ding a, na thanghat ding hi. Kha dan tua dan a, na beh na phung le nang party teng tawh cih bang hi lo. Na galte pau na za ding a. Kha galdo nai cih tua hi ve. Purah tawh a va paisuk uh leh Midian mite giah phual pang a, a va ngaihsim khiankhian uh leh tangval galkap nautang nih zan zun tha ding a hong tho. Khat pan a mang gen ta dih. Lawm, bang, mang khat man veng aw, ci. Bang mang man ni a, ci. Mual tung panin ah mangbuham moh lawh khat hong tuksuk in, i giahbuk deng zan, a cih leh a lawmpan a mang khe pah vivet. Gideon namsau lo a dang hi lo hi. Lelh ding hiam a ci le, Gideon in tua ta, Halleluiah. Gideon i vitamin taktak pen a beh a phung le a nu a pa le amau pawlpi le ama i taiwei teng thapiakna tawh thahat hi lo Gideon pen. A galte pau tawh thahat hi se ve. Na thahatna taktak pen hong gen siasiate khong nang thahatna hi zaw hi. Tua pen nang a nete kei a hat hi cihna hi. Hei! Khut bengin Topa mah tawh ong siasia. Hei! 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 Halleluiah! Galte pau na za ding a na thanghat ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Gideon in pai to. Pai vo. Topa in hong pia khin ta ei. Na lei pen uh na khut langkhat vuah. Khut langkhat ah meilah. Topa ding le Gideon a ding namsau ci-in na leibel uh sat un. Tua takteh leibel hong kitam ding a, leibel sung panin mei hong kuang ding a, meikuang galte in a muh takteh a mit uh manggawp in amau le amau hong kidawt in do lohsa in gualzawhna i ngah ding hi. Ei nasep ding bang namsau hi lo hi, leibel sat khap ding bek ahi. Amen. Amau zong panmun thum ah kikhen. Gideon in pengkul mut, nidang a pen gal a kisimte pengkul kimut se ve. Pengkul sun kim laitak a, a mut laitak a, Gideon a, Topa ding le Gideon in namsau phak ci-a sat uh leh leibel hong kitam in, leibel sung pan a meilah hong kuang in, a kuan takteh galte in mi khat pen ei zah bang a mu zawh theih ding na mah mu lo, namsau tawh mu in a, amau le amau a mitmial in kitelkhial in a, Midian mite pen tua ni a khut mong khat nawn uh tang lo, namsau lik lo sa Topa in gualzawhna pia hi. A lungdam kei khut beng ong ziazia lai maw guai. Halleluiah, halleluiah. Hei! I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Gideon te i gualzawhna bang ai ta, leibel sat khapna sung pan mei a kuang hi. Ute naute, tuni-in ah hih pulpit mai-ah na leibel, na pumpi leibel hi, hong sat kham in. Pilna sat kham ken, kipilsakna hong sat kham in. Hoihna sat kham ken, kihoihsakna sat kham in. Nang zu nek lo, nang zatep lo, nang khaini muam lo, lellel khong kiphasak ken, dawi biaten zong zatep kei, zu ne kei. Kei bangmah hi keng ci-in sat kham lel in, Topa Kha in nang ompih dan na leibel hong kitam ding a gualzo ding hi hi. Halleluiah! Halleluiah! Leibel sat kham nuam mihing bangzah i om hiam? Kei mahmah zong ka kispeaker sakna zong ka sat khap zel hi. Kei za gospel kuamah pai kei om teh kici gakgak kha thei hi. Topa kua hi lel ka hiam, zan nitak bangin ka lupna khan ah kap ngekngek hi. Zan a ka thugen ka gim dan kha khat ka bawl sang gim zaw hi ve. Ka sih lang hi a ci ka hi. Kei bangmah hi keng e ci-in hih khawng pan a tak khawng hong om kiukiu teh i leibel kitam in ah sung pan vangliatna khauh mahmah hi. Halleluiah. Tul ka thugenna tua sungin ah Topa kampulsan hon khatna maban uh kihong khin ta hi. A hi thei zahzah in ah a tung ahi zong hi lai zong a awnawnna siluangna nen uh a ding a paina ding lampi a kisial hi lo hi. A phut thei lai, amah pen bang hi lai, luangkham ah Jesu kiang a zuan hi. Siluangna na neite khuasung lo le a kideng lum hi. Miphakte khuasung lo le a kideng lum hi. A natna kithei le kideng lum ding hi. Ka sih le ka sih, Jesu kiang zuan ning ci a pai hi. Kei Jesu hing a ci hi keng, a mailamah hong paina thu ngen khawm ding hi hang. Amen. I vekpi in a ding Topa ni. Topa, leibel hong sat kham in. Kei bangmah hi keng, tuni-in ah ka nuntakna maban hong limcisak kik in, ci ding hi hang. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna koppih in amah vangin dika simin ka om lel hi cih worship teng kahto un la. Hih la i sak sungin ah kei Topa na mainuai ah bangmah hi keng ei. Tuni-in ah ka nuntakna khatvei hong bawl pha ing, ci-in ah khatvei i Topa maipha zong ding hi hang. Elisa a sih khit teh a vangliatna khauh zaw hi. Paul uh kiangah na thanemna keima vangliatna hat zaw hi ci hi. Oh, raba, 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 sa, raba, ba, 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 ba.